Yie ih hnoi daaih gaatv mbiauh, yie ziux deix bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Yie mbuo naaiv mienh naamh, naaiv 11 hlaax hnoi se daaih gaatv mbiauh naaiv. Mbuo naaiv deix mienh muoz-doic ba'lienh camv nyei daaih gaax gaatv mbiauh. Mv dauh naaiv yiem wuov jiex Lai Châu nyei mienh, ndongc nyei muoz-ben. Mv dauh naaiv yiem Lai Châu. Mv dauh yiem go nyei daaih wuov dauh. Wuov kuh mangc siang aac. Aengx muoz gauh kuh mangc deix naaic gaax. Muoz lauh. Naaiv lingh naaiv, naaiv wuov deix mbiauh mv benx, yie mbuo naaiv mienh naamh mbiauh. Yie mbuo naaiv siou mbiauh zaih aqv. Naaiv 11 hlaax hnoi ceix siou mbiauh naaiv. Mbiauh yaac mv benx, zoux mv duqv nyanc oc. Yie mbuo naaiv mienh naamh deic, zoux kouv haic. Gaatv siepv deix oc. O, nzengc oc. O, yie mbuo ih ndorm wuov angx gaatv ziangx aqv. Zih hitv naaiv yie mbuo mborqv aqv. Longx norm maaic hnangv norm mborqv. Mv deix hlorv. Deix naaiv cuotv, longx naaiv maaic hnangv nor, hutv. Mv dauh yie qaqv hlorv. Haiz kouv fai? Qaqv oc. O, mbuo zoux mangc gaax hnangv nor zoux naaiv. Zoux aqc gaax. Mangc gaax deix aqv. Yietc yie zoux dangh gaax.